unsaon pagluto sa kanon kung dako ang kaldero. So una, nagpabukal si tatay og tubig sa dako nga kaldero. Pagkabukal, iyahan lang gianam og bubo ang bugas sa maong kaldero. No, gianam-anam lang, dili biglaon. No, parehana ang gibuhat og ikatang niya among bugas. No, so hantod nga kani mapuno. No, so it takes time lang yun, pailob lang. Oh, tanawa na. Nya namon po niya og tan-aw kung napuno bag wala. So mo nang iyang ginakuag luwag. So ana no. So pagka puno na ani, tanawon sa no. Okay. So mo na ni ang hapit na gyud na puno. Ana lang. So mga 20 kilos ni, okay. Dahil haonon sa samtang napang tubig, parang tubig musuhop dito sa ilalom sa bugas. Musuhop. Unya bawot-aboton nga mo uga no ang tubig to na sa ilalom. Paghuman ani ingon pa ni tatay ibalik nya bungkagan ang maong mga kalayo no para dili gid siya mangoy. So mo na luto na. Salamat kay sa nagtan-aw.